Daw! Aldaw! Bala mo mapautang ko ito si barkada. Maputong ko daw. Ay, uto, si barkada. Ay, bossing! Maray na aldaw, tabi! Ano lamang? Naghahanap lamang ako ki parautang. Parautang na ano? Parautang. Ta igwa tabi kami yung lending. Lending? Oo. Aldawan ini. Aldawan. Aldaw, imbis na daing bayadan, mag-utang. Huna mo sa kuya, tios na tawo. Dai man ngani, naghapot man sana ngani tabi ako, nagre-recruit ako ki mga tawo. Ngani magkaigwa man akong tawo, nasisingilon man digdi. So na mga nangaipo, siyempre, kami man makatabang. Ayaw kami, saro kami ong microfinance. Kaya, muya mo mag- Di man ngani ako nangangaipo ki kunyan. Halimbawa, kung umutang ako sa imo, mga pira man daw ang pwede kong utangon? Mapo, ano tabi muna ang ano tabi sa'yo? Ano tabi sa imong negosyo? Aw, dai man ako nagninegosyo, ta mapira ko na ngani akong tawo. Ah, iyo. Sain tabi hali ang source mo? Ang income mo tabi sain? Tangani, diyan ta mahiling kung pira ang kayang ipaloan sa imo. What? Aw, iyan, sikreto, ah. Dai ko ang pwedeng itaram sa imo. Nada baya ta pati na sana so pagkakitaan ko, oh. Dai man, ta malaag baga tabi, source of income. Nakalaag baga digdi. Bata dakulaon ang lagbok mo. So ibang parasingil na nahiling ko, sararayuton sa nang ano, oh. Aram, aram mo pa ano ba gani? Aldawan. Buda, darakulaon ang surat ko. Kung pwede ako mag-utang dyan, mga pira ang pwede kong utangon? Muya ko dakulang kwarta, makuha ko tulos. Mga pira tabi, sir, ang expected mo? 1 milyon, ang muya kong utangon sa imo. 1 milyon, dai ka nganing trabaho tabi, sir. 1 milyon ang utangon mo. O, yan dyan, tambak ngani ang kwarta ko. Kundi kung namimirit ka, naghanap ka customer, muya mo akong pautangon. 1 milyon, sarong loan. 1 milyon? 1 milyon, pira ang hulog kan? Salat ko na. Kwentahon ko muna tabi. Ah, yung calculator ko. Oh, nahulog na. Ano pa na, si Manay Teres. 1 milyon. Lungkon ko muna tabi digdi sa ano ko. Dali-dali ang pagkwenta ta, ako mainiton ang payo ko. Bata naglalabangan ako, isturbo ka sa nagtatrabaho. Dakul ang labahan ko. O, pira? Ano, aldawan? Aldawan tabi. O, ang 1 milyon, pira ang bayad ka? 1 milyon man tabi ang bayad ka, adi kada sarong aldaw. Jesus, makonsumohon kang lending ka. 1 milyon ang utang ko, kada aldaw, 1 milyon man. Ano an? Dai man, ang ano tabi, ang hulog mo tabi kan 1 milyon. Pira? 1,000. 1,000? Oh, buda. Pira, pirang 1,000, 1 million days man tabi. Oh, Ayo, yun palan. 1 million days mo yun. Tas 1,000 nga na, 1 million days. Jesus, haluyon palan, ah. Ano, sir, tawan ta ka na ki form? Ay, nang form mo dyan, ata. Ako, aram mo, nganing makatabang man sa imo, ta na makahirak kun mong baga. Unay, may form. Diyan mo mahiling kung ano ang yaon diyan. Pirmahan ko man sana bagay na eh. Oh, buda, uyan tabi. Di, pormahan mo na. Yan. Yan. Ngunyan muya ako, releasean mo tulos ako kaan. Nata kung ika ang release ko. Ay, man nga ni. Buot-buot ka naman kung naarin. Ha, maghalat ka kung naarin ka releasean. Ika ang release ko dyan. Paano kan, sir? Alat-alaton ko na tabi ka, ha? Aduman muna ako, ipa-approve ko muna yan eh. Bata daing signal digdi sa indo, buda, masi ay so branch manager me. Teka mo, ya. Basta sigurado makaka-loan ka. Sige na, lakaw-lakawin na ata. Yuragan na naman ako.